ankor enn fwa sa loportinite pour li adres sa size servis piblik. I dir i enportan pour kontinyen adres bann defayans e anmenmtan donn lankourazman travayer kot i neseser. Prezidan i dir dan serten ka in annan bokou amelyorasyon dan servis piblik, me par kont i ankor annan konplent lo servis ki gouvernman i donnen. Bokou travayer pe kontinyelman travay dir e avek lefikasite. Zot pe travay dir pour anmenn nou pei dan sa nouvo direksyon. Nou annan bokou pour nou aprann avek zot. Mon felisit zot. Me i annan ankor konplent lo servis dan gouvernman. Sa pa zis mwan ki pe dir sa, me zabitan dan distrik i fer sa resorti souvan ler nou rankontre. Letan asiz dan biro e esper 4 er sonnen nepli. Nou bezwen pli profesyonnel. Nou bezwen travay avek lentegrite ek lonnekte. Nou bezwen vwar en konplent konman en fason pour nou amelyor nou servis e non pa konman en kritik personnel. I vre, parfwa i annan kliyan ki difisil e egzizan. Me nou bezwen kapab byen ekipe pour nou fer fas avek bann tel sitiasyon. Prezidan i dir sa legzersis odit ki pe fer dan gouvernman pou osi permet target bann defayans e met an plas bann striktir neseser ki a permet gouvernman pli byen deservi lepep. Sa nouvo direksyon ki nou pei pe pran, nou pa kapab kontinyen annan en latitid negatif dan nou travay. Sa ki pa kapab delivre pou bezwen donn plas sa ki anvi e kapab delivre. Dan sa nouvo direksyon ki nou'n adopte, konpetisyon dan lanplwa pe vin deplizanpli entans. Nou bezwen konsyan ki napa personn ki endispansab. Mon repete, travay i annan pour tou sa ki anvi. Nou lobzektif se lokaliz otan ki posib tou bann plas travay dan nou pei. Msye Michel i dir se pour sa ki son gouvernman pou kontinyen ensiste ki dan bann plas kot i annan etranze, i bezwen annan Seselwa atase avek li. Prezidan i dir sa Seselwa ganny formasyon ek lekspertiz neseser pour li kapab ranplas sa etranze.